Salute à tutti, È campà quì in a pieve di a Serra nant'à RCFM, digià a nostra ultima tappa. Simu andati à sapè in paese di Muida, Matra, Pianellu è Zuani. Oghje ci n'andemu in paese d'Ampriani per ritruvà un giovanu agricultore è dinù cunsiglieru municipale, di Paul-André Dompietrini. RCFM, È campà quì. A lia cù u paese sò e nostre radiche. Simu sempre stati quì, ci avemu, hè una parte di noi. Iè, intornu à a terra, una manera di campà, una manera di pruduce, di fà a nostra parte per l'altri. In famiglia, u mo fratellu hè allevatore, face carne di vacche, è avemu dinù clementine, è avà ripigliemu olive è castagni in paese. Allora, l'alivi sò quelli chì sò quì in giru à noi, dunque, avà simu sempre, ci vole sempre compie di smachjalli, di rimetteli in pruduzzione, ma, bon, una parte sò digià stati puliti è colti, dunque, mettimu filetti è cuglimu l'olive, po dopu e tenimu qualchì ghjornu è e purtemu à u fragnu. A castagna, dunque, aghju pussutu comprà qualchì castagna à u paese vicinu, dopu ci sò i castagni famigliali quì, è qualchiduni di un amicu, dunque, i cuglimu, i sicchemu in u seccu ch'avemu in Zuani, è dopu l'infurnemu è purtemu à u mulinu. L'impegnu hè digià una manera di, enfin, ci vole dà u so tempu, sempre à fà i giri di, quandu ci sò i travagli in paese, à curà l'artigiani chì travaglianu, à curà l'impiegatu municipale, à aiutallu, è po emu lampatu una chjama per truvà ghjente chì si stallerianu in paese per travaglià, è, bon, oghje emu trovu un curtellaghju chì s'hè stallatu, hà fattu u so attellu è vende e so curtelle è face quì in paese. L'avvene u vecu piuttostu, quantunque, pensu duru ma bellu, perchè ancu s'è simu pochi, quelli chì fermanu quì anu a vulintà d'avanzà è di travaglià ancu per u paese. Eccu, di Ampriani chì si compie u nostru picculu giru di a pieve di a Serra, à ringrazià vi à tutte è à tutti è à truvacci prestu. RCFM, È campà quì.